Anzima za nyumeni uhusu ehifadhwi ya eshiwandza sha ndege sha matwaifa zitrilwa ndziani ne madhwamana wahe aéroport. Ngaribwao taarifa habari yahe makati yanu he namna inu. Swali Mohamed Campagnard zinyakati zinu ngudjihundro harumwa emakazi kawaida yahahe, baada yaka udjihundra ho mwihononi mwe hifadhwi. Zinu baada huishiliwa omtsana wahe mfumoraru inu nele baraza la hifadhwi. Na ledjio lahe mfumoraru inu iyo, zitanabahilwa yauka, hashaenshi usoni mwa watrangazadji taarifa yaonesa yauka hasikitiha ne hawa ya ivumantsi sha siasa, yandisa uvumia entsi randzi nde mfumbili yaka uwafiki etarehi 24 ya mars, usiku ikao ndo pvaka hwendelea ze ntsaguzi zahe lebakia la mwando. Na wajau, haonesa miharibati ne ze ndrabo zilo djumwa ushanshiwa ne ze réseaux sociaux, ikao ndo zihantsiyo ye hawa ya itiso harumwa entsi. Ne shetrendwa shajiri Kandahani, ndo mfano mwezali, neza zalihaniha harumwa ezambishihao harumwa ze réseaux. Swali Mohamed Campagnard haonesa wajau yauka, ngutanabahi ze alama zahe ze dhwamana ndziro za hazi, zajoka zimkalantsi za hapvo yapara ha ismu yahe CNT, wandru watsistehi imarengo ya sharia yahe ntsi ne ya kijeshi. Na wajau, baada ya tanabahi ya ukaya maadui mendji, rayalo pvondze rayajihundrao hundani, yaazimia utramsadjadja harumwa entsi yahatru. Haizo, Swali Mohamed Campagnard ngulaani ezitrendwa zidziro izo, na upara owakomori haswa owashangirizi wahahe, waredingoni miharibati ya utsongeza entsi yahatru yangamiye. Na ha mwiso, haonesa ya ukaya ngudjitenguo ne CNT ikao ye mdzima mwengoni mwa waitunga, na leo nguyipvo dingo kabisa. Naye, ngudjuzo ya ukaya, haelewa ya uka emarengo ya sharia ne ya kijeshi yatekeleza ha undro ze dhwamana wakanazo harumwa ze voti ha ustehi ze sharia zontsi za hwendesa nyitsaguzi. Haizo nguferesheyo emwananya raisi Azali Assoumani, pvo wakomori wamnika uaminifu ha mara ya saya. Naye nguparo wakomori wontsi watsanganye ze ntsida zahao, ha faida yahe lebundo lahe ntsi harumwa amani na usalama. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani halahiki ye mfumoraru inu ho Beit Salam, mawakala wahe bavu ya Bambao wakahwenda wamfereshe omtsagulwa ha mara ya saya yatrendeye ye Komori. Shwabaha usoni mwao, hotsaha usoni mwa raisi ze juhudi zijadidishiwa ili ye amani no utulivu zihale dara pvantsi juu. Naridunge maelezo zaidi pvwadzima na Nafisa Amada Simbamba. Wahe bavu ya Bambao warenga omrongoo, waferesheya raisi Azali Assoumani, hapvo yatsagulwa ha mara ya saya, oushindzi upanda mwana, ikao umnika uaminifu usoni mwa wakomori. Harumwa ye hutuba yahahe bwana Mmadi Ibrahim, hasisitiza harumwa wo ujadidisha ye amani, mbinga yahe maendeleo ya dahari. E Bambao nge habilio amani. Na si ngasi nkodo. Hena mdru ikao ngupviro hama zipveru. Hautia balbala harumwa entsi inu e Bambao ngasi nkodo. Hadi e majeshi wahatru wajadidishe difai. Hake mdru djo kandza trile fitna, yeka na upvenuha, sha ngudjo pvira hama zipveru zindji. Yaka wala ngwahadao wala, wala ngwaoneyao wala, wala ngwamwambiao ni ndrabo, wala ngwalao, iyo nde zipveru yadjo upvira ne yatama. Sha wapvenuha pvanu ndotso mdru gaga adjindwa ahu. Apvo nge, eze nukta izo zo ndraru nazamba pvanu, hopvesha marahaba, le émergence yahabiliwa, ikao ngari aminio. Yapvo bo Mngu ahipvendza, eka i amani ilao ha mbaba, mdzadze uhitukuwa, hairenge haipvahara, hayeneso wana, haoneseni yadja pvanu, apvo entsi yoka harumwa amani kwezi Said Rais. Kudjaona hadzitsobi, wakati waka urutsungulia, bibi Faruata. Utsike na haja, ba pvanu zinu zontsi pia, pvanu ngapvo kheri djoka hudja baadhi ya pvanu. Raisi Azali Assoumani hatoso umakinifu wa siasa ye Bambao yaonesa. Holiho ndaye kwadjakubali wahadaliha. Naye haonesa uka hatsagulwa raisi waho wa Komori pia. Entsi inu ngapvo hazi ya wandru pia mshele. Za entreprise lo yapvo, ngapvo wandru walo yapvo watsuni voti, kwana utolwa hazini, bari kwadja ni voti. Ngudjo tolwa hazini kaka djafanya hazi ya lazimu. Sheka hadja hamwe kampanyi, mtsi voti Azali, mtsi voti Azali. Haredjei hazini, ngufanyo hazi yahahe na kemakini. Shoko usiu yakanua ula, bahari tsi hundru ngwandzo udje yapvo ngudjo enda zahe. Sheka hadiwaza zila. ومن عفا وأصلح فأجره على الله. Hadi waza zila hadjangu hazi ngufanyo ngudjo kuhazini. Na na watsuri voti, eka mndru ngena capacité za ushinda ya sumbi hentsi inu ngudjo rengwa hazini. Ye émergence ritowa wo yo tsi fonction publique. Yapvo ngarirengao mashirika pvondze wadje wafanye hazi pvanu. Wauwe hidja, kwana ukiri welewa. Kaharirenga we ba voti Azali, Azali wo, ukatula Azali wo ndo pve. Renga wo iba yari ha voti kaona, renga wo i, nike CV. Eke CV ngiyo ndjema ngudjo mrenga. Iyo nde émergence. Nimwambieni kwezi watukufu. Uka, pvanu sirikali, yoko nde kana mapesa kolo minguni yo siha. E mapesa nyi nde mko utowa. Weke kale umono kandu kwatsorongoa hazini wendji, pvale mapesa katsi mendji. Hawe kamdo ukaradhi. Riwarenge, rihentsi ziri wakentsi, wake kwaliwa na mnambie, sha mi tsina ukubali mbapvi, yaka yo hiyana. Awa muhada. Pvenge pvale mapesa nyi nde mtowa bwa Komori. Pvenge leo wana hanyu wafanyo hazi. Ngandzo wale waka lazima watowe funvu, tsi la hangu, lifanye ze pare. Lazima watowe funvu, lifanye mwenje, lekezo mwenje. Hake hazi wifanya wama na wifanya hindri. Na washindano hanyu wadunga pare wahadja. Inga wadja ka pare kudja djuwa sili hazi. Emana wifanya na baba no mwenje. Abe hata lega shiri djoka udje ka Mngu apvendze, sha pvaha lazima ritowe mhononi. Na pvo pvaika lega shiri dja, kana urenga lega shiri inwe. Ha urenga lega shiri abe ngari hosa uze nyumba. Iyo lazima ritowe mapesa rilitsahe, rili exploite, lirafine, rende huze, ngeri hundre faida. E faida yo hidja lazima anyisiwa. Ze ntsi zilo na gashi na mwawambiye, est-ce que hayini mndru ulo harimwa ntsi yo hayini mwezi nguparwa, hende hankwa mapesa ba harika, na katsufanya hazi. Na mtsodo hatru sumudi, hamwe da Emirate, ngapvo wandru mashomeri iho watsufanya hazi. Kwatsurenga le gashi wanke mndru utsufanya hazi. Sha mapesa yale gashi nge nkwa mndru ufanyo hazi. Neka hankiwa ngutowa mna funvu pvala tsena hamredjeza. Ndo iwo mbao impôt. Ze nyakati za mwiso zinu, nyijumbe zindji kazitsurantsi udjitekeleza Beti Salam. Ile ufereshe ya iraisi wahe daula na humakinisha no ushangirizi wahazo nano wa Komori. Ujumbe wasaya ulaikiwa wadjao mfumoraru inu wa Beti Salam na ndo ujumbe wanguha harumwa mdji wa ezi Moroni. Ujumbe uonesa usoni mwa raisi wa uzade walo nuwo no mzidisho jitihadi ili Bibi Sitti Farouata Mhoudine yafuzu harumwa mshindo wa pvili wa eze ntsaguzi ili yatrendele siwa la Ngazidja. Salim Zarkashi na Hamara Asaya na Renshe Matalazuzi ya Nafisa Amada Simbamba. Wo ujumbe wa Moroni uka upangiha ha watukufu waho mdji, warenga umrongoo, watsaha Raisi Azali Assoumani yatsisaze jitihadi ili ujadidisha ye amani no usuhilifu holiho unu ndo mdji wa ezi. Upande wa Docteur Iswilahi, ye maendeleo ya Moroni ngahutajiwao amani na hifadhwi. O ujumbe unu utoso omtsungulwa wahe mdrumshe harumwa ze nyitsaguzi zahe mamuhafidhu, ile unikiwa bahati yake harumwa ye marengwe ya mkato shawiri. Leo ridja heze ntsanantsa zahe Moroni, randzo irungudjani odjuma madjenini. Emira yontsi pia Moroni tsangani ya pvanu leo yadja ufereshe. Opvongo, karina ukamle, ridja pvanu hasa rihombe dua. Mngu yadjaaliye, ele bakia la pvili linu, like mwafaka nawe, like mwafaka nentsi, Mngu yadjaaliye ukamilishe amani kaodo ishemezeleao heni wakati. Nadjaaliye Mnyezi Mungu yahubuliye imani na salama, utsanganyiho na he masiwa yanu, ha mparano, ha utulivu, ha mahaba, insha Allah. Monsieur le Président, e démocratie yo kayishindwi shindana ni hakika. E hakika yo tsopvira. Sha karina udja harimwa emva iyo. Bo Said Amina yo ngarelewao kasi mashadhuli. Sha utsanganyifu, wanadamu, wandze wafanye tso ndizo Mngu yandzao. Wo ngwasongo djitambisha bure. Opvo ngosiriekea, neze tsaguzi ya Mnyezi Mngu. Ridja pvanu ha niya ya udja riombelee masiwa dua yontsi pia. Haswa ndi Ngazidja. Ka wandru ngwao harumwa twaramu djindji, wandru ngwao harumwa harara indji, ngudjo djaaliya ezi taabu ikao ngizo harumwa emiyo yahatru, Mnyezi Mngu yaitowe, hasibabu ya uka hahupva ye ikibala ya urengeze ntsi inu, ya uitsanganya wana hao. Ripare haswa wandru ikao udjibiwa na ndrongoo ndjema, wo udjibiwa na amani, wo udjibiwa na maendeleo, wasanganye ndawo nasi, ili ridjuwa udungana hamwedja, ridje ritse rifanye hazi ndasi ne raisi wahe daula, rimshangiriye, hauka iyo ngiyo mongoni mweze projet raisi wahe daula yalo nizo, hama namna ikao e karantsi uzitekeleza, ndo uona maudu e Komori ikendo, ndaila wamanga wambao émergence d'ici 2030. Iraisi wahe daula haonesa ha mara ya saya wo uaminifu wahahe usoni mwa Siti Faruata Muhidini, ili uwakili ye mdrumshe holiho ngena maarifa ya ubahariliya swarafa ndjema, naye hatsaha ye madhwamana wa mdji wamshangiriye. Imapesa ngido mko utowa pvatsu ngwana hazini. Ngwadjaaliya, hata djenda pvahanga samba hamili wa nusu au miraru, ya mtowa, alhamdulillah, ngamwonao ye alama hazo. Yapvo ndo kana mshukuriye, mfereshe wana hanyu walo harumwa e gouvernement, ba waelewa uka emapesa yala, yala tsi ya utoposhoni. Yala ya ufanya zihazi zahanyu. Mnikubaliye, kene mdru djo renge mapesa yala hatoposhoni, yaparwa yadjauzisiwa, imana kaute mapesa oposhoni. Mwelewa, uka pvala kadjaparwa bahari ye politiki. Hauka nge politiki, waka wendji hunu, rutsodjoka rwarenge. Mapolitiki walo wendji hunu warongoa, kwatsurongoa, sha pvala, haka ufanya hazi ya sirikali, ba ike politiki. Harengwa, he mapesa ya sirikali yadjaeleze. Ka he mapesa ya sirikali uyarenge hufanya. Apvo tsi djana bahi tsi leo, sha ngamombo Mngu ka, wo ndo mkontsi djoka ukantsi pvanu, wandru wadjoka wa pvanu. Waswarifu ye mapesa heli ya lazimu. Waparo waswarifu wadjo wauzise ike mfano harumwa wana hatru wadjoka udjayi. Wandru welewa ukaya, eka leo hurenge risque ya uka ngondo wake dhwamana wa daula, apvo ngapvo zihulindao. Eka izo zidjiri, ngapvo djamba sha ntsuhandza. Para mdru djake ministre mba ntsutsa, ntsushinda. Hana baka tafadhali, ba ntsudja, Monsieur le Président. Wo mwana hangu, bani hangu, bani hangu, raka lekoli, tsunde zitsi, mpaja kwa ba, ntsina tsudo fanya waziri. Nde ramba hikma. Haelewa. Sha mtsudja na kati, ya dhwamana rengwa ministre, pvala katsunga ministre, hadjari mapesa toposhoni mweshele. Pvala ngurengwa ministre mapesa, yatrende yaremeshe omdji utsodo wahahe. Tsi ndeheli iyo. Nyi wangazidja, emdru piya mdru hula mdru ele. Sha wa mimba lazima hadha hasa na mtuli. Mwanamshe wangu Siti Farwati. Ngarendo na mvote gouverneur le 21, kamwe ngapvendze. Rende wazade wanu karitsu walauza. Mweshele. Ba ngaridjo dhwamana zahanyu. Apvo Siti Farwati, ukale nwa Komori, ngwanilindao, haukaya, tsika harumwa ezi inu piya. Ngwauna haki. Wewe kudja paruka harumwa ezi, sha we mdzadze. Ngaridjuwao ye dhwamana ya mdzadze. Ngaridjuwao she irumbi sha mdzadze. Ngaridjuwao namna mdzadze yako udjitoleya hasibabu ndo wana. Ngaridjuwao nana mdzadze yako pvahara mwana ulilo, na pvala nguhuo nazi. Ngaridjuwao mdzadze, e mwana alilao hata minu yatso usiuha. Ba ngutsende tsilala mtsola marongo. Na mdzadze nge pvala ngutso mwangaliya. Ngaridjuwao mdzadze, nyadunga naye, rafanya hazi renda dahoni, tsika tsa manga letele pvahene ngupemba hinu. Halafu ndo djuru za kwisha kubale mba ndo hadja ba tsilemewa. Na pvala rutsoka hazi nuso wayili, hende ngupiho ba nguwamba ngaletele. Ngarudjao dhwamana zanyu nga aminiwe. Uka ngudjo ziwaswilishe eka Mngu apvendze. Na apvo, wadjiri shambao coïncidence heureuse eka Mngu apvendze. Hauka eka ramba ukaya, e Ngazidja nde mdzadze wahe masiwa, okwa mndru mdzadze irume, izo ndrongoo za lazima. Iraisi wahe daula haonesa ha mara ya saya wo uaminifu wahahe usoni mwa Siti Faruata Muhidini, ili uwakili ye mdrumshe, holiho ngena maarifa ya ubahariliya swarafa ndjema, naye hatsaha ye madhwamana wa mdji wamshangiriye. Shama la mashababi wa humdji wa Vuvuni washangiriao yezi lidjimiza monano wa mshawirilano ya mfumbili yinu hunu Moroni. Ha mwando e mashababi wanu wadjifereshea holiho ndeze juhudi neze mbio wazenda ha hunga mhono e candidature ya Raisi Azali Assoumani, leo yinu yafuzu ha utrendea ha mara ya saya e daula. Wadjau wadhukuru le suala lahe libakia la pvili lahe ze ntsaguzi zahe mamuhafidhu wa zisiwa. Na ridunge maelezo zaidi pvwadzima ne dhwamana wahe le shama linu, Docteur Junior. Opvo ngeri kaudja pvanu riferesheane, ridi ritiniane djitahidu harumwa ze hazi zatru za kisiasa razifanya, oharumwa ze voti zinu, na utsahana tsini rizidishe zaidi gouverneur wahatru razikabili, idje iridi izidi ke ndjema tsena, rishinde rihundre mavuna zaidi. Mkontsi wa kaunyamiliya ye amani ne maendeleo ubulwa ye mfumoraru yinu hunu Moroni. Ye madhumuni mshindzi ndo upara owakazi wazidishe ze jitihadi harumwa omshindo wa pvili waheze ntsaguzi zahe mamuhafidhu wa zisiwa ili upvire harumwa hawa ya amani na utulivu. Ukiri harumwa mfaswala wa mwanamshe horenga hazi hama nda inu yendese harumwa e daula. Apvo nka leo, eka idja e imamu wahatru, haonesa ukaya djo shinda yasaidie daula ihime, ikentsi he amani na usalama na maendeleo. Bibi Siti Faruata, ngarimtamaniao kheri, rike pvwadzima ne maulama wikao ndo wahamba uka mwanamshe yudjua hashariki harumwa le kungumanyo no mtsanganyo wahe ntsi uhedju eka Mngu apvendze. E amani, ukawe amani inu, ye aswili yahayo ilawa harumwa wo Usilamu, yawiro hayapvo, harumwa e amani iyo. Ingapvo sisi wandru ahaku, sisi ngari mériteo, rike mwongoni mwa wandru wadjo yambe amani. Ntsi kayina udjo henda pvatsina amani, ukaya, heni ngayo rodjo pvwa pvanu. Beshe ka utsimbe sima. Sha ka hoda hunika rodjo wafikiana, sho tso dushifikiziwa. Hata wangazidja no wakomoro wamba uka sitso huwa la marindi. Yapvo si ngaridjo dja randise pvanu, she djo kirendera huwa le marindi, hoka karitsushilizana, hoka kapvatsi amani. Mva wasaya wahe taarifa habari, ye shiwandza sha ndege sha matwaifa shijadidisha ze furswa zontsi za hifadhwi no uvirilizi ili shidodjibu ye mahutajio yatsahao ne barnamaji yatsaha ne madhwamana ha udjilindzanyisa sawa ne ziwandza za ndege za ho ulemengu. Mohamed Said na Ibrahim Kababo nde na utasi habari, Nafisa Ahmada Simbamba harumwa maelezo zaidi. Ujadidisha he hifadhwi yahe ziwandza za ndege pvanu ntsi dju, ngizo harumwa mitwalaa ya harumwa ye shiwandza sha ndege sha Hahaya. Harumwa pvandza la ntsihu ntsanu ye madhwamana ngwatartibishao utriya barnamaji za nyumeni, harumwa ujimlifu wahe ziwandza za ndege. Na zinu pia, ngenyamiliyao harumwa ye barnamaji ya hifadhwi yatrilwa ndziani. Ini plan de sûreté nationale. Yo ka harumwa ujimlifu, iliyo amba yo fikiriwa na zi entités ziliyo amba nde zikao harumwa i secteur iyo. Yaani pvoka wantru wa i daula, pvoka i intérieur, ministère, pvoka i défense, pvoka i aéroport, pvoka aviation civile, pvoka i ministère de l'intérieur. Wantru wao, wantru ndo kentsi waono hale ha ujimlifu i plan yahe sûreté nationale ya lazima nike. Yaani yo ndo wa tracer zile ndrongoo amba nde zile nyindri mbovu harumwa i sécurité ya, i sûreté yatru harumwa yintsi. Mana pvanu pvaheya plan de sûreté nationale, pvaheya na plan de sécurité nationale. Donc, ini leo, rilio nayo ndziani pvanu leo, inde plan de sûreté nationale. Vavo, i plan ini marude hale mwonao i ya paroka, be isi date rangu 2010. Wakati be huja yahe urais wa idaula, ha i initiative iliyo amba nde itriya ndziani ya hubasa uwa i transport aérien, aja angalia zo zahijiri harumwa idunia, zo zahijiri harumwa intsi, Ariri, rende rikentsi rifanye hazi, pvo ndo pvahanu pvadja pvadzwala i pensaki ini ya rongoa leo, amba ya mandewa. Yaani wantru wangalia, zintrongo iliyo amba ndizilolanao no wakati. Ye barnamaji ya hifadhwi ikao itrilwa ndziani ha utriya masharti ya nyumeni harumwa ye ziwandza za ndege za ho ulemengu, nge pasao itrilwa harumwa ye ziwandza za ndege za hele bavu, ili heni bavu lihundrane ne hifadhwi. Kula aéroport, yaani kula mtru iliyo amba asi i sûreté imconcerne. Waye ondo ufanye i plan, i pensa yahe, yaani i plan de sûreté, programme de sûreté ini ya les aéroports, mathalan. Pvapvo risudjo angalia harumwa i aéroport ya Ngazidja, rangalia aéroport ya Mwali, rangalia aéroport ya Ndzuwani, ri adapté, ha hu tenir compte na i pensaki, le plan de sûreté nationale, programme de sûreté nationale, ile isilazimwani, ikamba kula ntrongo risifanya, be risidji référer na hule, be na hangalia zi particularités zatru harumwa aéroport iliyo mbali iliyo. Pvao leo, ini wasika pvanu pvamoja na wani, ili ritriye ndziani, mana wana suku ntsanu pvale ya uzifikiria, ili ridjelelehe aviation civile, wadjuwe, wende watowe zinkosa ya lazimwani. Pvapvo mwelewe, amba pvale zikompanyi wadjao ufanya, na ini kula aéroport waifanya, be ini yo yotriya uaminifu zaidi zaidi, ne zikompanyi wadjirassurer amba ra mapassager yao, reza avion zao, za harumwa sécurité ndjema. Wo msomo unu ikao ngwendeleao ye makati yanu, ngundjiao harumwa wo mkade wahe hifadhwi yahe ziwandza za ndege ikao itrilwa ndziani ne shiwandza sha ndege sha Hahaya, tsi bahi wafikilwa ni daula ya Komori. Ye ANAMEV idjihantsi ya utunda imalalao ya nguhao pvondze wadjao, yo shuhuliha no mbeho pvondze ne zinyakati za mwiso zinu, nge ladhimu mndru yaonese stishahada ya twa mhono ni twabibu, nge mndru yadjuwe yapvehe dalao pvondze. Salim Ali Ratsiraka na Azia Rimbaye ufanya utasi habari. Ye ANAMEV ze hazi wako uzifanya, ndo utunda imalalao ya ndjiyao pvanu ntsi dju, wadjuwe ya wagiza, wayatunde kayo mema no mahalani yalaya. Ngwaona ijukumu wadjau ya ufanya hazi pvwadzima, wona haina mndru ulona uwade, ikao nguhutajiwe nde yatsahe dzihiro pvondze. Apvaha inu kawe ngawe mwade. Wende wono docteur waho. Docteur waho wambiwa kaya uwade unu, andi ndo djuwandzi, yaka uwade unu, ntsasha nusihire, kaire wende pvondze. Wakati ifanya certificat médical. Médical yaka ifanyiwa, donc ngapvo comité yaha maarufu wangaliao, est-ce que zila kweli, izo docteur lahamba, katsoma ndapvo. Ikao wakubali, wanaira zikaratasi, mi ndo djosi andishiya Maurice, ukapvo, ngapvo mwade su, mwade kadha, ko e dossier isa inu. C'est-à-dire, ngena certificat médical ya médecin, ngena ze rapport zahe commission Evazan, El Maarouf yamba ka kweli mwade woyi, ndo djo henda pvondze. Wa Maurice, wenda wangalia mwandzo lapitali za. Lapitali lilo nafasi, no udjize, lo koshinda fanya ho uwade. Donc, ye udjo ramba kapvo haya, autorisation tsiyo idja, e mwade wo ndo lapitali fulani, siku fulani, wakati ula, ye ura autorisation. Yo ndo djoka umruhusu, ende yarenge, atsindze billet. Amwa agence djokenda. Donc, hachamana bena bo, hamwa djana, wandru djana. Za raparisa, takriban wandru 40 ndo wahenda. Mane 60, fikira, à peu près la moitié, fikira amba kamwe se ndo la moitié, e moitié ndo wahenda. Moitié kwadjenda hizo, kwadjaka ne billet. Na weka kudjenda, eza tshendo kabada zi place zila, ubaya, mana wa sirikali wenda wambuka, remnikani zero wambiani. Apvo rilatiza, wandru wadjine uku. Wadjoka wandru washindi wende wangaliwa, nge wadja wadwenda zimbiyo, rembourser wa pesa. Harumwa lesiwa la Maurice, ndiho Ikomori walona omkataba ya upveha owawade watsudjo zihiri hapvanu ntsi dju. Wawade djana, ndawo yentsi yakubaliwa haina mwaha. Holiho nde mudiru wahe ledaho la ANAMEV, wendao pvondze hakuu ndo wanawashe walio na ikanser. Zikano ngala zembwade zindji zendao iho, yes. Eza handani nde cancer. Hata ika mndru angalia, mndru angalia cancer, nika wendji, ndo wandru washe. Cancer ya mndru mshe harumwa ntsi inu, ndo indji. Na Inde cancer indji indao. Yadunga, deuxième, ondo problème ambao neurochirurgie. Abungo, ono paralysé. Donc, ondo wadunga ya. Wararu, ndo le problème za roho. Ani ambao cardio. Ngo wendji. Na iyo tsena hama dalili za pvao, harumwa ye convention ya hunu na Maurice, watamna nukta wamba uka eka mndru ngupvana yo opération za hadju, zandzo mapesa mendji. Na pvanu unu msaada wa Maurice wasaidia Komori. Hena mndru ukodjo kandza opération ya he roho hatrilwa, ani pacemaker, ndrongo, appareil zindji matrilwa wapvaha. Ngandzao, ani era hiya, hawe sirikali wasaidie. Ili wahule zana zo rumishiha. Yo pia yo handzi harumwa autorisation ndja. Zimbwade zira djuna kwa tota pahindru. Sha upande wa he roho, kangwana problème za, donc, yo ngandzo usaidie. Wamba ngandzo tewa 500 000, mundru ushashi hwenda. Harumwa wo wade djana wanikiwa iruhusa wende watsahe dzihiro iho Maurice, omwaha rakanuo, owade 40 ndo washinda wajitekeleza. Zinu hauka, omsaada yabidi wanikiwa ne madhwamana walona le suala linu kojatolwa. Owakazi wa omdji wa Singani ya Hambu waandalia mahafali yakaundjia harumwa onkade wahe sherehi ya 42 randzi le dzaha lasiha harumwa omdji unu. Barnamaji zindji zitayarishiwa ho munasaba unu. Hussein Ahmed Djumwa ne matalazuzi ya Binti Mhadju. Ho munasaba wahe sherehi inu, owakazi wa Singani watayarisha mahafali na ntsabuho mbali na mbali. Owaduhazi waeleza ye mashababi etarehi yahe le kafa ladjiri ho mdjini hunu, hasibabu ndo mfuho wahe le dzaha. Otasi gu, gu, gu. Wandru wadjusiwa wahezo hadjuiho. Wala rila harumwa zitanda. Hata salaru za tasi rudi rikantsi. Rudi ridjusiwa rihezo hadjuiho rudi rihantsiwa. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ribakisha hata saa 6 yahe mfumne. Ridjusiwa rishiye pvwa, naye pvwa, pvaka unaiteresha madji. Emvua ikahunya. Haini itere yapvo, shikahuyeza mwanadamu. Baadhwi yaho wakazi waka mondani, wakaudhani ila avion yadanguha, na ula ndo mrindrindro wahe ardhwi. Sambwa kana mndru he mondani ba ilo dzaha, lisangilo weshiweni, wandru waro. Iharara izidi hapvo watanabahi uka, lila nde le dzaha nde lifuhao. Esa ila rutsona wandru wala uhadjuhula, wafungwa ze mbuzi. Wadja. Ebo wadja pvala, wadja hondo wandru kwa harumwa le banga la Singani lila. Zila mbuzi zitsuwa mahusiha. Na pvala hali wandru wakaona hamba dji. Wandru riwa mahusiha. Riwaswili, rende hata, rende hemindo hata, riwaswili wa Edmo. Wahanyisa ze ndzia, nusu wapviri hwenda ho Suhelini, na wasaya wende ho Kiblani. Ale gari la Moroni handani ladja hunu, Biscay. Biscay harenge yapvo. Akaurenge zile, rudi redjei Singani. Ridja mo bangani. Hodja mo bangani la Singani, ridja rihundru, le banga karidja liona. Sha ngariwono hama kiriki nde itsitsiwa ho harumwa le dzaha lilo. Owakazi walahikiwa harumwa ze idara mbali na mbali, baanda ya pvanu, wangariya ze famiyi no wandzani harumwa ye midji mindrwadji. Wala wali hamba djini, wala wali ha Bambao, ba mimi sindira ka Bambao. Waka Mbadjini, wakaudja werengwa apvo ha avion na meli. Wemi nata udja retsakanya harumwa ya ze idara za sirikali. Si mimi tsika kumando, ngapvo waka gendarmerie, ngapvo waka polisi, ngeri djeri rohe yapvo, nitsabalie na mbulu na pvahanu pvahwenda, yende. Nitsiredjei bango la Hambu. Nidjarika bango la Hambu, mbaba hangu wakawa mna nyumba pvala Said Hamad, nde yadje yarirenge yapvo ridjeza. Ohudja ridja rihundru e neema inu ya hadisi ya ile dzaha la Singani. Baanda ya le kafa, e ardhwi irendeha mpaharo, ho mahalani ho uyenshi huka hushashi. Omwaha 1980, ewakala wahe le bavu la Hambu, almarhum Sule Abderemane, baanda ya jitihadi yazifanya iho baraza la mawakala, hahundru budget ya urengeza ye ardhwi, ile wakazi waredjei ho mdjini, wadje wawahe ze nyumba. Hauka za kifu ye barnamaji yahe sherehi inu, wasomwe Kur'an, ili Mngu yawapvukane ne makafa. Untsi usiku wa mswiba, mandjila roko fikiri, tsi usiku wa mswiba aslan, hauka rila sa imali. Sha kapvatsi mwanadamu, kapvatsi roho ya roha. Wanadamu wontsi pia wavuku, rezirewe, ro wana watiti, ro wazazi, ro wahazi, wantru pia wavuku, apvo nge wontsi siku wa msiba. Unu siku risherehi ikao, mngu hatamani yafanya izo yafanya, wanu wataalamu wadjwamba kaya, usiku wahe lidzaha, hau usiku ikao wadji événement géologique, hau almuradi, sha sisi, o mdru, ramba kaya usiku ikao mngu hatamani yapvehe izo yakaupveha hunu hatru, yaritamani ya uri hauli ya zindrwadji. Ze alama za ho mfuho wahe ledzaha ngizo ho mdjini Singani, ama kaidjatsongesa ike kwaredjei harumwa ye maesha yahao kawaida. Na he mada inu ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari, ama kabla sumlani kabisa, ndo mweshelezani baadhwi zaheze mada. Ujumbe wahe ledjera la Bambao ulahikiwa mfumoraru inu ne mhuu wahe daula wa Beit Salam. Anzima za nyumeni uhusu ye hifadhwi yahe shiwandza sha ndege sha matwaifa zitrilwa ndziani ne madhwamana wahe aéroport. Eza ribaki makati yanu ndo bushiriani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvadzima ne ORTC, marahaba mendji.